Découvrez toutes les collections de footwear de Brasilia à un prix abordable depuis votre sofa. Rendez-vous sur www.brasilia.mu, choisissez parmi la large gamme de produits de qualité pour hommes, femmes et enfants et faites votre paiement en ligne. La livraison est gratuite à travers l'île et même à Rodrigues. Kina arive, ki zot pe gete, ki zot pe gagne? Radio pe ferme! Radio 40, bouz to 40. Wa, wa, yes I. Nou'nn ariv alafin nou lemision, ke di bon zafer la, bon tamam, se tamam, comme dirait Judy, yes I. To kone twa, Extravaganza comme la pizza, inn extra kontan li'nn la avek zot. Mersi tou dimoun koumadir ki'nn ekout sa lemision la, depi lepok li'nn koumanse ziska aster. Mersi tou dimoun ki'nn avoy zot bann dedikas, ki'nn dir zot resanti, ki'nn dir kouma zot kontan sa lemision la. Nou osi nou love zot parey, nou avoy zot enn big kiss. Mo pa dan mood parski, kapav to krwar radio pe ferme, e bann la pe dir enn parti akoz mwa, parski, koumadir, mo'nn link bann sante lokal, bann dimoun donn mwa bann son, mo'nn zis pas lor radio san zot lotorizasion, zot pe dir ti ena copyright lor la, be non, be bann dimoun la, kan zot donn mwa zot bann sante, be zot pa'nn dir, be mwa pe gagn nouvote, okontrer, mo fer zot piblisite, be we, be to pa bizin ti enn sante avan son la sorti. Pou koumadir kan son la sorti, bann dimoun fini ekoute, we, bann la, be mwa gagn problem, lerla radio pe ferme. Nou pou dir zot, normalman, mo ti fini avek enn ti nouvote, touzour avek zot bann good vibe, bann good sign, zot pe konpran. Me aster la, napli ena nouvote. Tou bann dimoun ki'nn fer sa, we, kote koumadir aster mo pe sorti lor sime, Extravaganza pou vinn ar zot aster, to kone, mo pa avoy bad aster. We, pa ret pa zot sante, mo pa zis pou mwa. We, to trouve. Donk, mo pou sort an exklizivite enn ti diss pou zot, mo espere zot pare, pran li, ekout li, yes I, nou ale. Atcha, ey, atcha, ey, atcha, ey, Extra Bling, watcha, ey, watcha, ey, watcha, ey. Extravaganza pe dir twa bye bye, Vaganza pe dir twa bye bye, ya pe ale. Li pe ale, he, li pe ale, he, li pe ale. Extravaganza pe dir twa bye bye. Li pe ale, li dir twa bye bye. So dernie, e twa, e twa, e twa, ya ale, e twa, e twa, bouz to poumpa. Yes I. Mo espere zot inn apresie, biento li pou enn album. Mo pankor koumans album, pankor mem anrezistre dan radio, pankor mem anrezistre, ki mo dir, dan radio, dan studio, nanye, me touzour, zot gagn an exklizivite. E mo kontign dir zot, peace and love and unity, touzour, manzar li solda, zot kone, zot res pozitif dan latet. Mem zafer negatif pe arive, touzour lapozitivite, yes I. Ale, mo baz zot enn dou. Ale, mwa. Ale, enn lot, enn deziem dou. Ale, mwa. Ale, enn dernie dou, parski tro dou, gagn diabet. Ale, dernie dou. Mwa. Ale, Extravaganza dir zot bye, zot. Ciao. Ale, ciao. Bye, ciao. Yao, ciao. Du fun, du délire et de la bonne humeur, c'est sur Radio 40. Sa ti pou mwa, ou kone. Mwa ki'nn amenn tousala dan biro. नमस्ते एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to your Bollypop show. हाँ जी, कुरवटी sanze batman again. Inn met enn nouvo kaba lor zepol. Mo sari lor mo zepol. Ou kone, zordi mo ti anvi dir tou bann dimoun ki'nn ekout mwa dan mo lemision, ki'nn get lemision, fer bann zoli komanter, inn share tousala. Thank you so much. Sa inn fer mo leker bien kontan. Mo ti dil ki mo ena la, la, li'nn very happy. Ena David G ki'nn fer bann zoli komanter, ena Maza Varouji ki'nn demann mwa mo nimero. Me ou kone, mo pena portab G, kouma mo pou donn ou mo nimero, anfin. Aster, zot dir mwa dan mo lemision, mo'nn anpwazonn bann dimoun, bann reset ki mo'nn done, mo'nn anpwazonn dimoun, be zordi si, mo pou donn reset. Ou gete ki pou arive. Zordi mo pou donn enn dernie reset lor mo lemision. Very, very, very last one mo pou donn zot. Zot kone kan gagn pouse, kan gagn maltrete, ki zot bizin fer? Ou pran dimoun ki'nn maltret ou la so poumon, ou bwi li, apre ou donn dimoun la bwar li. Samem dernie reset ki mo ena pou zot. Thank you everyone ki'nn swiv mwa. Mo pou vini re, mo pou fer lemision re pou zot. Thank you, G. Mo pe ale mwa, bye. Mo konpran ena fami ki pou vini. La radio sans carence, c'est Radio 40. Non, mo pa anvi koze. Mo pa anvi koze. Non, be si to ena grave, swadizan, mwa, inn dir mwa, mwa dan sa radio la, mo pas partou, tou kalite sime, mwa. Hein? Inn dir, mo ti dan mo lemision, tir mwa dan mo lemision, ranplas mwa par sipa kisannla, apre dir mwa revinn travay, mem pa de semenn, mo krwar, mo'nn fer dan travay, sa kou la biro ferme, radio ferme. Hein? La, mwa, ki mo sipoze fer la, mwa? Non, to ena grave dan sa radio la, mo pa pou dir orevwar personn. Parski zot tou, kouma dir, ti anvi, zot tou ti zalou mwa isi. Zot tou ti zalou mwa dan sa radio la, be zot pa ti kontan mwa. Kifer bann dimoun swadizan, mo'nn donn zot, mwa, mo'nn donn zot koudme regle zot bann problem. Hein? Hein? Apre lerla pou swadizan, mo pa pou dir personn orevwar, mo pa pou dir personn babay, get zot zafer. Wey, swadizan, mwa isi mo an tor akoz radio pe ferme, swadizan, ena bann dimoun inn perdi zot plas travay. To mem mo pe koze, to mem. Wey, swadizan, ena bann dimoun inn perdi zot plas travay, akoz swadizan, mo'nn fer dimoun gagn problem dan zot bann departman, dan zot bann zafer kot zot travay, sipa ki ete, akoz swadizan, mo'nn kre plis lager ki mo'nn rezoud problem dimoun. Vinn la to dir sa! Kifer, mo pa pou sort deor, mwa, vinn la to dir sa! Sa piti la pa pou mwa, pa piti, non, madam, pa, non, mo pa dakor, zanfan la pa pou mwa. Ou pa vinn dir ou perdi ou plas travay akoz mwa, ou pa ti konn fer ou travay, madam la gagn so deleso, li pankor gagn so deleso. Wey, swadizan akoz mwa isi radio pou ferme sa kout la, mo dakor, e akoz Eustache Extravaganza, Koulanti, wi, bann la toultan zot fer problem, zot. Mwa, non, mwa, mo travay pou lapopilasion, mo donn koudme, se eta, e. Selman enn zafer mo ti pou dir, par kont. Be, radio pe ferme, ki vedir ki mo pou fer mo podcast, aster, lor mo YouTube channel, mo pou donn zot enn, mo gagn drwa fer mo piblisite. Radio pe ferme de tout fason, mo gagn drwa dir dimoun kontign vinn ekout mwa. Mo pou kontign regle problem dimoun, mem si dimoun ingra. Donk, swiv mwa lor mo YouTube channel e orevwar e bye. La radio sans carence, c'est Radio 40. Il est à présent 9 heures moins 5, et oui, dans 5 minutes, je raccroche cette micro. Enfin, si on peut dire ça, parce que c'est pas une téléphone. Je raccroche l'antenne pour la dernière fois. Parce que comme tu le sais, à présent, nou Radio 40, il ferme. Donk, pa resi fer benefis. On va dire ça comme ça. Parce qu'apparemment, ena bann lezot rezon de n'importe qui fait qu'on ferme la radio aujourd'hui. Mais je te passe un message clair que, cher auditeur, chère auditrice, tu resteras toujours, toujours dans mon cœur. Comme une camarade, comme un nuage qui flotte, flotte dans le ciel, comme un soleil dans tous les jours li leve, comme la lune qui, parfois li la, parfois li pa la, la lune. Mais toi, toujours, tu étais là, à l'antenne, à l'écoute de l'antenne. Et c'est pourquoi c'est avec une grande émotion que je te dis au revoir. Oui, c'est la fin de Radio 40. Oui, on peut être émotionné. Oui, c'est peut-être la fin d'une aventure, d'une chapitre. Mais quoi qu'il arrive, non, on reste calme, on reste gentil, on reste courtois. Parce que jamais je m'ai énervé à l'antenne. Pa avoy blok, pa avoy. Oh, zot inn met perik rouz tou. Ouais, bonjour, ouais, aujourd'hui, au fait, c'est la fin de nou lavantir, c'est Radio 40, enfin, Radio 40 pe ferme. Alor, mwa, inn met mwa deor akoz mo fer enn incitation à la haine nationale. Zame mo'nn tann sa. Swadizan, sitan mwa, mo ti araze lor lantenn, dimoun aster pe araze lor sime, mo'nn kre bann mini Eustache partou. E vremem, zot met perik rouz. Sa, ou perik bien vilin pou mwa, plizier li. Ouais, met perik rouz, pa avoy blok. Pa avoy blok. Ah. Ah, là, mais sinon, tout va bien, quoi. C'est tout correct. C'est juste que, bon, mais apparemment, incitation à la haine nationale. Ouais. Non, pa kriy tro for, bizin kriy pa. Ah, bizin fer koumsa. Ah, ouais, koumsa, ouais. Ah, ouais. Voilà. Zet lor loto, lor loto ki bizin zet. Pa lor loto. Eh, get loto, eh, zet lor li, zet lor li, zet, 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 zet. Eh, koumsa mem. Mo zame pa ankouraz laenn. Mo pa konpran fer zot met mwa deor koumsa. Pez enn kalot, ouais, voilà. Toujours, je reste calme. Parce que le fait qu'on ferme la radio, c'est parfaitement normal. Ena bann zour kot bann zafer ouver, enn zour, enn bann zafer ferme. Et c'est comme ça la vie. La vie, c'est comme ça, quoi. Enn zour sa ouver, lot zour sa ferme, quoi. Au revoir tout le monde. Radio 40, bouge ton 40. Radio Carence.